Berikut cabai 1 on, tambah rawitnya 8 biji, bawang merah 2 papan, ikan siam, kalau bahasa Minangnya ikan asin siam namanya. Cabainya kita giling tangan aja biar mantap rasanya. Dengan pare, ini kacang panjang, lagi goreng. Itu petai sudah, ini vario, cocoknya memang cabai hijau, tapi cabai hijau kita tidak punya stok. Tomatnya juga kita layukan dulu. Nah,